Rigereria ekeonga chinsa ibere nigo togochaka nengwana y'omogumereri bw'ekaunti ya Kisii omosike Donya Doris Aburi oyo onyare koba gakoboria chiamate chionsi kobua mono abasubati banyare koba bakorendwa korwa gose ase emeremo yabo ya botambe gose nokomenya kwabo ase eamate buna enchera eyemo y'okwegendereria ase aboria na abasubati nabarobwo konyara koba bagotwara oboremu ase emeremo yabo bagokora buna enchera eyemo y'okogenderera kwerwanerera. Na ni siku ya akina mama, naambia wamama kuwa confident. Kuwa nini? Confident. Kuwa courageous. Women kuwa nini? Courageous. Hata your walking style. Saa zile unatembea, wacha kila mtu abaki akishangaa. Yaani naki omong'ina oyo agotara iga buna rikorokoro. Si ndio wamama? Yaani wewe kuwa unique. Bora You keep your lane. Keeping your lane, wale watu wamefanya driving wanaambiwa if you keep your lane you will not cause an accident. So women, if you keep your lane hautapata accident kwa jirani yako mgombane. So women, as you walk courageously and swiftly and boldly, keep your what? Women keep your lane. Kama mzee amesema upige nguo pasi, fanya nini? Keep your lane. Kama amesema umpikie chakula moto, keep your lane. Kama anataka blanketi ioshwe, keep your lane. Akitaka watoto wake wanyolewe wapelekwe salon, keep your You, you are keeping your lane. Yeah, it's our day. You have to smile. Women smile. If you are seated with a man next to you, smile and tell him it's our day. It's our day. When it's, we will be celebrating Father's Day and we will wish you, our men, our brothers, will tell you a happy Father's Day. I've not seen us celebrating International Men's Day. But at least because it is the International Women's Day, we, we celebrate it's our day. Gose naki abanyina? It's our day. And uh, we are in church, uh, our pastors, our elders. Church is where we learn a lot. Let me tell you the truth. As our school-going children learn a lot when they are in school, We honestly learn a lot when we come to church. Nonye even if we have mama mwenye ni mchawi ama mzee mchawi, wakihubiri kanisani munamsaidia kwa sababu anafikiria. Aki, aki pole, nimesahau niko kwa radio. Nimeongea sana pastor, please forgive me. Nilikuja kutoa sadaka.